yom, yus xab xab nem li cas rau yus tus kheej na, es nws thiaj li yog tus xab nem tias tham vos rau yus na yom, thiab thaum yus nrog ib tug tib neeg twg nyob lossis tias nrog leej twg nyob na yom, es kom lawv txhob dhuav yus no na, es yus yuav coj li cas. Qhov no yog muab los ntawm paj xauj kas tua ceev, kuv ntsib los lawm na yom, kuv paub tias ub, qhov xab nem na yom, qhov xab nem es ua rau es deev ntuj tib neeg lub siab, nws yog qhov no na yom. Tiam sis kuv tsuas los hais tib nqe tias tus xab nem es yuav ua rau kom tias deev ntuj tau tib neeg lub siab, thiab thaum lawv nyob nrog yus lawm es lawv xav nyob nrog yus tas li tas li. Yav tag dhau los na yom, yus tsis hais tias leej dab tsi yus phim vaam xab xab na yom, yus ua txhua tsav txhua yam tsis tau raws yus lub siab nyiam lub siab ntshaw, tej zaum yus tsis nco qab xab tus xab nem no rau yus lawm na. Nws yog tus uas koj tsim los hauv koj lub siab tawm tuaj na yom, nws tsis yog tus tias koj kho sab nraum koj daim tawv lossis tias ua kom koj zoo nkauj. Vim yog hais tias yog qhov yus xab xab nem rau yus tus kheej na yom, nws tsis yog tias koj kho koj tus kheej kom zoo nkauj ntxim nyiam xwb, tiam sis mas nws yog los ntawm koj tus xeeb ceem coj na. Yog hais tias koj kho koj tus kheej sab nraum cev nqaij daim tawv no xwb na yom, zoo li tias koj tu cev kom du dais, yuav khaub ncaws kom zoo nkauj hnav na yom, es koj yog ib tug neeg uas zoo nkauj thaum koj mus txog qhov twg na yom, luag tej yuav pom koj, luag tej yuav tias ua cas koj zoo nkauj luaj li, leej twg los yeej nyiam koj, tab sis mas lawv tsuas nyiam li ib pliag li ntawd xwb na yom, ces lawv dhau na. Zoo li tias thaum koj yog ib tug neeg coj zoo, koj yog ib tug neeg tias koj tu koj cev nqaij daim tawv nws du dais lawm tiag na yom, koj teej nab teej tas tau zoo nkauj, koj mus txog qhov twg zoo li muaj tej hluas nraug muaj txiv neej li no lawv pom koj lawv xom cai koj tag nrho. Tsis yog hais tias tej txiv neej hluas nraug xwb yom, cov poj niam los lawv tseem xom cai koj yam nkaus. Lawv yeej nyiam tias ua cas tus hluas nkauj ntawd na yom, nws yuav zoo ua luaj lossis tias tus poj niam ntawd nws zoo nkauj ua luaj. Tab sis mas dhau qhov ntawm no yog lawv paub tias koj coj tus xeeb ceem nws tsis zoo na yom, ces lossis tias koj tsis muaj ib tug xab nem na, koj tsis muaj ib tug xab nem pes khoom tus nees rau koj na yom, ces lawv nyob nrog koj mus ces lawv yeej npwaj thiab no na. Kuv muab hais muab piv txwv rau, xws mus tias zoo li hluas nkauj thiab hluas nraug na yom, ua cas thaum es nyob nyob ua ke mus es nws ho txawj muaj qhov tias sib dhuav no na yom, yuav muab qhov es xab nem no coj los piv txwv li no na yom, kom peb nkag siab zoo na. Zoo li hais tias thaum yus nyuam qhuav sib ntsib na yom, thaum nyuam qhuav sib ntsib ces tej zaum nws nyiam yus los ntawm qhov yus zoo nkauj, yus nyiam nws ntawm qhov nws zoo nraug, tiam sis mas yus twb tsis tau paub hais tias nws tus xeeb ceem tiag tiag na yom, es nws coj zoo li cas na. Yus tsis tau paub qhov no na yom, yus tsuas pom nws zoo nraug, nws lub cev ntxim nyiam ces yus nyiam xwb. Nws los ib yam nkaus, nws pom yus zoo nkauj, yus lub cev ntxim nyiam ces nws cia li nyiam xwb no na yom. Tiam sis mas thaum los nyob ua ke lossis tias sib tham sib hlub los ntev ntev, koj paub tias ua tus neeg no nws yog ib tug neeg es nws tsis muaj paub mais lossis tias nws tsis muaj lub hom phiaj tom ntej na yom. Zoo li hais tias hnub no kuv tham ib tug hluas nraug na, nws yeej zoo tag txhua yam, nws lub cev li no yeej zoo ntxim kuv siab, hais txog qhov nws hais lus nws yeej hwm kuv kawg, tiam sis mas nws tsis muaj xab nem qhov tias nws lub hom phiaj tom ntej nws yeej tsis paub tias nws yuav ua dab tsi, thiab tsis tag li ntawd thaum ua ib yam dab tsi na yom, ua ib yam dab tsi es kuv sab laj rau nws na hais tias wb yuav ua li cas na yom, qhov no wb yuav ua li cas lossis tias qhov ntawm no es kuv yuav ua li cas, nws yeej pab tsis tau yus ib qho li na. Tsis hais tias nyiaj txiag na yom, lo lus xwb los nws yeej pab tsis laib na, ua dab tsi los nws tias nyob ntawm koj, tab sis tsis yog hais tias nws tsis hais lawv xab nab li tias nws tsis hlub yus na, nws yeej hais li nws hlub yus thiab, tiam sis mas nws tsis tawm tswv yim ib qho me me los rau yus li na. Txhua tsav txhua yam ywj yus lub siab na yom, nws hais tias nyob ntawm koj seb koj nyiam li cas ces koj ua li ntawd xwb. Qhov no kuv hais rau nej tias tsis paub hais tias ntawm ib txhia neeg thiaj zoo li cas yom, tab sis zoo ib yam ntawm kuv, kuv xav tias nws yog ib qho nws tsis muaj xab nem rau yus li na yom. Yus tus hluas nraug na yom, zoo li tias thaum koj pwm xam dab tsi los nws tsis laib li na, nws tsis los nrog yus hais, tsis los nrog yus sab laj hais tias yuav ua li cas kom yus lub hom phiaj ntawd mus tau zoo li na yom. Nws ua qhov zoo tias niaj hnub niaj hmo nyob zoo li qub, koj huv xim tias hais txog qhov tias nws zoo nraug ces koj yeej nyiam, hais txog qhov nws hais lus rau koj, koj yeej nyiam, tiam sis mas nws lub hom phiaj tsis raug koj siab lossis tias nws tsis muaj ib qho kom koj paub tias qhov no pes es kaj lam khoom nws li na. Zoo li tias qhov xab xab nem no na yom, qhov xab xab nem ua rau peb nyob ua ke peb tsis sib dhuav no mas nws yog qhov tias yus thiab nws yeej sib hlub sib nyiam, tiam sis mas nws yeej yuav tsum muaj ib yam tias yam no yog yam nws nyiam ua tshaj plaws, ho yus los yeej yam nkaus, yeej yuav tsum muaj yam tias yam no yog yus nyiam, yam yus nyiam ua tshaj plaws na yom. Nws yuav tsum zoo li ntawd, tsis yog tias thaum koj mus hlub nws lossis nws los hlub koj es nws txhua tsav txhua yam nws cia tso tseg tag nrho li na. Zoo li tias nws, yam nws nyiam nyiam, nws tsis hais tias rau siab ua yam nws nyiam mus, ho nws cia muab yam nws nyiam nyiam tso pov tseg es cia li los ua, lossis tias cia li los caum yus li na, cia li los caum tias yus ua li cas los ua li cas los nws cia li los npaj tias nws tsis muaj qhov pes es kaj las ntawm nws li na, nws los caum yus ib leeg lawm xwb na. Nej puas paub hais tias qhov ntawm no yog qhov ua rau yus yuav sib plas na yom? Qhov no yog kuv zoo li hais tias kuv yuav hais txog npaj li tias ua li cas es txoj kev sib hlub es peb pheej tias yus yim caum ces lawv yim khiav deb, yus yim caum lawv ces lawv yim khiav deb qhov ntawm no na. Yog vim li cas? Yog hais tias thaum koj caum lawv na, koj yim caum lawv es lawv yim khiav deb, ces zoo nkaus yus yim mob siab xwb na, yus yim mob siab xwb, yus tsis nkag siab hais tias txoj kev hlub ntawm no ua cas yus yim caum lawv, lawv yim khiav deb. Tiam sis mas yog hais tias muaj ib tug es lawv xab nab hais tias nws nyiam koj dua koj nyiam nws no xav, nws nyiam koj dua koj nyiam nws lossis tias neb ob leeg yeej sib nyiam ib yam tab sis mas nws tsis paub xaab xab nem rau nws tus kheej na yom, es nws ua tag qhov es koj nyiam nws na yom, lossis tias tag qhov es koj xom cai ntawm nws lawm na, es zoo li tias koj nyob nrog nws los nws tsis ntxiv, tsis muaj dab tsi ntxiv zoo qhov twg rau koj es zoo siab na yom, es koj pheej mus nrhiav tom ntej na, es nws niaj hnub caum koj na, nws niaj hnub caum koj, nws yeej mob siab tshaj plaws tab sis mas koj yeej tsis muaj qhov tias nws mob siab es kuv hlub nws. Koj tsis muaj qhov ntawd na, koj hub xwm tias zoo nkaus lam kham los dhuav koj qhov no na. Qhov no yog qhov peb tag xab nem lossis tias peb tsis txawj xaab xab nem ntawm peb tus kheej na yom. Yog li ntawd, cov khub hluas nkauj hluas nraug es lawv nyob tau ua ke tshaj plaws lossis tias lawv sib hlub tau ntev tshaj plaws no mas nws yog cov npaj tias nws yog cov zoo li tias tus hluas nkauj los nws yeej muaj nws ib qho hauj lwm. Hauj lwm no tsis txhais tau tias qhov hauj lwm es peb mus ua rau nom tswv lossis tias yog qhov hauj lwm yuav pab cam na, tab sis muab piv txwv yooj yooj yim tias nws zoo li ib co hluas nkauj na yom, ib co hluas nkauj nws tus xab nem uas nws xaab los ntawd mas nws yog tus xab nem npaj li tias tej tug hluas nkauj nws nyiam nyiam cog paj na, nws nyiam nyiam cog paj lossis tias yam nws nyiam tshaj plaws yog nws nyiam cog paj saib nroj saib tsuag npaj li no na yom. Ces qhov no twb yog ib qho tias nws xaab xab nem tau rau nws tus kheej thaum tias nws mus tham dua, nws mus tham tus hluas nraug ntawd na yom, tus hluas nraug ntawd paub tias kuv tus hluas nkauj no mas nws nyiam cog paj heev, qhov no yog qhov xaab xab nem rau nws na yom. Nws nyiam cog paj heev, txawm tias wb yuav sib hlub npaum li cas los tej li paj li no nws yeej tseem ua, nws yeej tseem ua, nws yeej muaj ib qho hauj lwm khov ntawm nws tus kheej lossis tias nws yeej txawj khwv nyiaj los ntawm nws tus kheej, nws lo lus zoo los yeej muaj thiab, tab sis yam nws nyiam nyiam, kuv paub tias yam nws nyiam nyiam tshaj plaws ntawm nws tus kheej na yom, qhov xaab xab nem laib rau nws yog kuv nyiam nws los ntawm qhov tias nws nyiam nroj nyiam tsuag li npaj li no na, nws tus xab nem na yom, nws nyiam nroj tsuag li no ces kuv cia li nyiam nws lawm xwb li no los yeej muaj na. Qhov no yog cov xab nem yus xaab rau yus tus kheej kom yus muaj xab nem na yom. Thiab tsis tas li ntawd nej puas paub tias ua li cas es ua tib neeg nyob no yom, muaj tej khub hluas nkauj hluas nraug es sib nyiam los ntawm qhov es tus xab nem xaab tham vos lossis tias tus xab nem me me ais ntawd xwb na yom. Yeej muaj tej khub hluas nkauj hluas nraug lawv sib nyiam los npaj li no thiab. Zoo li tias muaj tej lwm hoob nkauj npaj hais tias kuv los nyiam hoob nkauj, koj los nyiam hoob nkauj, thaum xub koj thiab kuv yeej tsis sib nyiam tab sis mas koj los nyiam hoob nkauj, kuv los nyiam hoob nkauj, hoob mus hoob los, hoob mus hoob los, hoob tej txoj nkauj tej zaum sib nyiam los ntawm tej txoj nkauj los yeej muaj. Qhov no yog qhov xab nem ntawm yus tus kheej. Ces thaum los ua ke ces koj los yeej muaj peev xwm hoob nkauj, kuv los yeej muaj peev xwm hoob nkauj, ces wb los nyob ua ke wb tsis sib dhuav li no los yeej muaj na, qhov xab nem no na yom. Ho tsis tas li ntawd, tej khub hluas nkauj hluas nraug hais txog lub cev tsis luaj twg tab sis lawv sib nyiam los ntawm qhov lawv muaj xab nem haum nruab nrog tuaj na yom. Zoo li tej tug hluas nkauj nws muaj paub mais xi vim xam ces na yom, nws muaj lub hom phiaj zoo rau nws lub neej na, nws muaj lub hom phiaj zoo rau nws lub neej ces nws tsis zoo nkauj npaum li cas, hais txog qhov nws teej tua nws tsis npaum li cas thiab, tab sis mas hluas nraug no lawv cia li nyiam qhov tias ua kuv nyiam nws txoj kev xav, kuv nyiam nws lub peev xwm na yom, ces zoo nkaus nws muaj xab nem ua luaj na. Tsis yog tias lawv ntshaw nyiaj tab sis lawv ntshaw, lawv hub xwm tias lawv nyiam qhov yus muaj peev xwm na yom, ces lawv cia li nyiam yus, qhov no los yeej muaj. Ho hluas nraug los ib yam nkaus, tej tus nws tsis zoo nraug npaum li cas na yom, nws kuj tham mab das hais txog qhov tias nws txawj tus cev ua khwv npaum cas nws kuj tsis muaj, tab sis tej zaum nws muaj lub hom phiaj zoo, muaj lub hom phiaj es xam ces rau tom ntej, yog ua koj saib nws ces zoo nkaus nws cia li muaj peev xwm los sis tias zoo nkaus li nws cia li ntxim hlub los nws cia zoo zoo nraug na ces koj cia nyiam nws qhov no thiab los yeej muaj na. Ho cov zoo zoo nraug los yog tias nws tsis muaj hom phiaj na yom, hais kiag tias cov zoo zoo nraug thaum nej pom kiag nws tus kheej nej yeej nyiam nyiam tab sis mas nws tsis muaj lub hom phiaj zoo thaum nej mus tham nws los sis tias nej nrog nws nyob na yom. Ces tsuas muaj qhov haus dej haus cawv mus tas li khwv tau nyiaj los haus dej haus cawv, khwv tau nyiaj los haus dej haus cawv ces thaum no ces nej muaj qhov tias lam kham tuaj, nws zoo nkaus nws tsis muaj lub hom phiaj tseeb tiag rau nws lub neej li na. Koj nrog nws nyob ces zoo li nws tsis ntxiv qhov twg kiag na yom, tsis ntxiv qhov twg rau koj lub neej ces koj hu xwm tias ua lam kham no na. Ces tus xab nem es tseeb tiag peb nyob ua ke peb tsis dhuav li no ces nws yog tus xab nem haum nruab nrog na. Txawm hais tias hnub no es yuav zoo nkauj zoo nraug npaum li cas los yog tias koj ua lub neej tsis mus tsis los na yom, los sis tias koj tsis muaj lub hom phiaj tseeb tiag rau koj tus kheej los sis koj lub neej tag nrho koj muab tso mus caum tus neeg koj hlub ntawd xwb ces ib hnub twg ces koj yeej tag nqi li os, koj yeej tag nqi li os. Peb ua neeg nyob ces lawv hwm yus ces lawv hwm los ntawm qhov tias yus hwm yus npaum li cas. Yog hnub no koj hwm koj npaum li cas ces lawv hwm koj npaum li ntawd xwb. Hnub no koj xav tias kuv tus kheej ces tsis npaj dab tsi rau kuv tus kheej, kuv lub zog na yom, kuv ua txhua tsav txhua yam los sis tias kuv ua ntau yam npaum li no txhawm rau tus neeg kuv hlub ib leeg nkaus xwb. Yog koj yim ua ntau yam npaum li cas txhawm rau nws ces qhov nws dhuav koj nws thiaj yam ntau npaum yam qhov koj ua txhawm rau nws ntawd. Yog li ntawd ces hnub no qhov es koj yuav ua kom nws nyob nrog koj nws txhob dhuav koj yuav tsum los hlub koj tus kheej. Yog koj hlub koj tus kheej ntau npaum li cas, koj muab khun khaj ntau npaum li cas rau koj tus kheej ces qhov ntawd yog qhov koj xaab xab nem tau rau koj tus kheej kom nws txhob dhuav koj no na, nws zoo li ntawd na. Ces yog li ntawd yog yus xav kom yus thiab nws nyob tau ua ke ntev ntev ces koj yuav tsum txhob muab koj lub sij hawm tag nrho mus caum nws ib leeg, tiam sis mas koj yuav tsum muab lub sij hawm coj los tsim kho koj tus kheej los sis tias coj los xaab khun khaj rau koj tus kheej. Tsis yog tias koj yuav saib koj tus kheej muaj nqis ces nws koj tsis khe, koj yeej khe kawg, tiam sis mas txhua tsav txhua yam koj yuav tsum kho koj tus kheej kom zoo los sis tias koj yuav tsum saib koj tus kheej kom muaj nqis na yom. Es yog tias thaum twg koj saib koj tus kheej muaj nqis lawm, txawm tias tej yam nws ua saib tsis tshua tau koj heev los koj tsis tshua khe na, koj tsis tshua khe nws paub tias u, yog hais tias kuv tsis tham nws los sis tias kuv tsis yuav nws los nws yeej, kuv ntsia nws lawm nws yeej phob tias xum xiam kuv tau thiab. Thaum li no ces yog nws hlub yus ces nws thiaj txawj ntshai rov qab los, thiaj txawj ntshai tias u, yog hais tias nws tsis ua zoo tiag tiag na yom ces yus yeej yuav tso nws mus tiag tiag, nws zoo li no thiab. Thiab tsis tas li ntawd yog tias koj muaj ib tug xab nem zoo li kuv hais, koj xaab tau tus xab nem rau koj tus kheej li ntawd lawm na yom, ces thaum hais tias nws mus qhov twg nws pom ib yam dab tsi los nws paub tias kuv tus hluas nkauj los sis kuv tus hluas nraug na, nws nyiam yam no heev na no ces thaum yog tias nws nyiam koj tus xab nem ntawd lawm no ces nws yuav mus nrhiav dua ib tug tshiab tom ntej no ces nws yuav nrhiav nyuaj lawm na. Ho yog tias koj tsis muaj xab nem dab tsi rau koj tus kheej li, koj niaj hnub caum nws xwb no ces nws lam kham thiab nws mus tom ntej ces yog nws ntsib cov lawv txawj xaab xab nem li no rau lawv tus kheej los sis cov zoo tshaj yus ces nws mus tau lawm. Tiam sis mas yog tias koj muaj tus xab nem no rau koj tus kheej es thaum xub xub yog nws nyiam koj los ntawm koj tus xab nem no ces ua kaj tias nws yuav tso koj ces nws tsawg dua no na. Yog li ntawd yom ces hnub no kuv los hais txog qhov tias peb yuav xaab xab nem li cas rau peb tus kheej thiab vim li cas thaum peb yus yim caum lawv yim khiav deb vim yog li cas. Yog li no na, yog li qhov kuv hais no, txawm tias hnub no ib tug neeg es nws ho txawm hais tias yog hnub no na yom, ib tug neeg twg na, yog tias nws yim caum koj no ces koj yeej yim dhuav yam nkaus thiab. Yog li ntawd ces kom koj nco ntsoov tias yog hais tias tus neeg koj nyob nrog nws, nws tsis muaj paub maim dab tsi li na yom, koj nyob nrog nws koj hnov tau tias tsis kaub nab dab tsi li es koj yeej nco nws, koj yeej nyiam nws thiab. Tiam sis mas dhau ntawm txoj kev sib hlub lawm ces zoo nkaus tsis muaj dab tsi rau koj cia siab li ces zoo nkaus koj dhuav lawm, zoo tsis yog koj dhuav nws thiab, zoo li koj dhuav lub neej no li, nws zoo li ntawd na. Ces yog nws yim caum koj, nws yim txwv koj ces koj hu xwm tias koj haj yam, koj thiaj yam xav khiav deb, koj thiaj yam xav nrhiav dua tshiab na, nws zoo li ntawd na. Ces yog ntawd ces yog tias hnub no koj ntsib qhov zoo li no ces koj yuav nkag siab qhov tias ua cas koj twb xav tias lub neej no koj thum them tag nrho txhua tsav txhua yam rau lawv los cas lawv tseem mus lawm thiab ces koj yuav nkag siab tias nws zoo li no, vim yog tshuav qhov no qhov no lawm no ces yog li ntawd ces hnub no ces kav liam muab lub sij hawm es koj caum lawv ntawd coj los txhim kho yus tus kheej ua ntej tso na. Thiab qhov xab nem ntawm no nws muaj nuj nqis rau yus heev. Yog li ntawd kav tsij xav hnub no qhov xab nem koj yuav xaab rau koj tus kheej kom nws muaj nqis, qhov es koj nyiam tshaj plaws yog dab tsi. Nco ntsoov tias qhov xab nem no tsis, koj txhob mus xaiv qhov es hais tias yus coj tau li no ces yuav zoo heev, tab sis koj xaiv qhov koj nyiam, vim yog tias koj xaiv qhov koj nyiam no ces thaum koj ua tuaj mus koj yuav ua tag nrho koj lub siab thiab qhov koj nyiam nws thiaj yog qhov tias tham vos rau koj na yom. Txawm hais tias muaj ib txhia lawv tsis nyiam los tus neeg uas nws yuav nyiam yus tiag tiag nws yeej nyiam lub siab tuaj. Hos tias koj mus tias koj mus xwm xav tias poj niam mas nws yuav tsum xaab tus xab nem li no los nws thiaj li txim hlub no mas yog tias koj mus xwm xav li no koj paub tias tus xab nem koj yuav xaab los ntawd koj twb tsis nyiam no ces nws tsis yog koj tus na, ces koj ua tsis laib hauv lub siab tuaj ces thaum lawv saib koj lossis tias muaj neeg saib koj ces lawv yuav xwm tias npaj li tias koj copy na, ces nws tsis yog tias zoo nkauj lawm ho nws zoo yog ib qho tias xu xu siab lawm, nws zoo li ntawd na yom. Yog ntawd ces los ntsib nej li no xwb, muaj dab tsi los sau ntawv comment rau hauv no sib tham dab tsi na. Ua tsaug ntau.